Puranga Devi Oh, belai kan excited. Oh, tindin, oh saltam ni bagai jeng, ekdom khatung laijak preparation bejeng na laijak. Salsa mia salsa to thangka. Te tini tongo, tini cini sarigo cini. Tamromui anniversary ngi Cine o pandano baptis bom tidulai tongo Ayang sawanong tongo bagai ang mene sawano kisa khana hoy ayang kisa thagra ta bomno toye dini o jaga program khajek tong sal tamromui sekang pelana ang sini subrayung kaitano hambai maro tai sini o nokha bisi thamji dok Gurudayal baptismo tha sengsajang mani salnotei trino programo phaibinai dongno jottono Gurudayal baptismo thaningai ani sakningai no khungningai jottono kha kaham tai chibai maya faro Seng ang narono kisan jorane bisingti ke sai khenarwana sini Gurudayal baptismo tha sengsajak mani abo 1987 Engka 1987 ni simi tabo 2023 engka sini nokha bisi thamji do kaka Narono tai kaisa sana musungmani engka seng rukphai bisi ter khlainya tongmani abo nokha bisi neisi bawo engka haipano sini mothani building payani bagai seng a rukphai bisi ter khlaimaniya engka rukphai bisi ter khlaimaniya ni bagai no Seng mothani okrarok je umorongjarok motha seng sadrobo je Christian ngbainero borok mothani borok no koikha tomuno motha 40 বছর eba ruby jubilee khlaikangke 50 বছর tomuno silver angko golden jubilee khlaikangke mothani umorongjak borok okrarok seng kathangse tonglak seng manjaki simanglak nei borok samabai seng mothani borok balaikeno kha nangainai Seng abo anniversary ni seng maklasio. Engka jese panong thang sini anniversary na to inai seng balai khano tong thogo. Engka jotto takhu bukurong no mothani takhu bukurong no jotto takhu bukurong no seng omro no kok sana musongo. Seng subrai Jisu Kristono manma baina. Seng asuk jora engko sokpayo. Bono seng no kathang katono. Bono kaitor bono karite kaitor karai. Subrai Jisu Kristono kaitor nai abosong simia jotto hani borong bono saimana nango bono poitu khlainya nango ang asu saino jotto hambai de kok saltamni o je anniversary je khaijagai tongo baptist goldier on pakami o saltam mota item tong ba bom haikai program ro schedule chene program schedule lo gangke obo anniversary no kitingai chene Tabung no bel tok lai payo engka seng gas balloon no seng release khlainai seng pharuk bahi no seng phiok nai engka oro cultural item rok tongo de borma semia emon ki molsom ni borni cultural item bo borok phunok nai engka ma hike engko seng tong thogo je hetu celebration khlaimani bagai oro kwangma entertainment program tongo tabok o saltamni yagulo ro program khajaka o golder baptist mothawo busu member busu family rok tabo tong oro angko sana thangka angke 300 ni angko nakade 200 ni upor family tongo 200 ni upor 200 ni upor family tongo member ka tai mang angke member ka tai babong bango ang approximately asuk salia exact number rok nyangi mana balaka tabo kaisa last paitha question sir nin thani sungmung tabo o jaga sungtini nukha kabang mari satujak ba preparation hukumo mukumo toinya culture rok nuk jagai tongo baba sa phasing sung nasing nai kang kai christian rok preparation hukumo mukumo naragli abage st facility batil rok ne je kok tong mane movement rok khalai tong mane oro nin commitment ki hisaba abno sana thang ke st facility rok ne mane awong ka political matter political issue awo sine poito khlai mane o religion me abo kuno krang jakre saimia borok tamngai ahma ba ke khlai sang hani ain dongo nahako sang saimano st facility jang mane amno abo religious no base khlai ra jaga abo class borong ni class chongla ekta backward class songno naharise st facility jago
abo chini dormo bai kuno kerang jakre abun bagai no isurong no toina ang asuk sana musonga nin sini mong paithak sir kisi ani bongke ang Surojit Dev Burma Ogrodel mothani no ang koroksa pasar hambai sir galai ham khapangni takok tai bu song norok nugui mangkhana goldier thik kamiwo baptist church hai kaba christian bukhak tei brokni 36 year ni anniversary celebration khaijagai tongo o jaga lukurok kabangma phailai saltam romoi o jaga sengjagai tongo obno kidingni o program ngoi tongo tini bainka salnai kha khana hangka paithak brokni program obno tei juda juda kabangma brokni balloon urirmani oro ustun celebration kabangma flag rok omhaikhaini broni program ongi tongo omhaikhana naitongdi angno rokno jemansa phongon bai saitoknai jorani news rok nang gurdia kamini da gurudoyal kamini taklai hamsa phayu celebration khaitongo 36 year ni anniversary celebration bahai sagrati belai khatung jak te para rok belai jeng khatung lai jak jotono seng parani borok agini simino ekdom nasing lai jak te o salno manmani baga jeng belai tong tholai jak ta buri rok anga do kumu bai gadal jak norok christian kono risaroti lai jak ba tiprasani ok no tai farai to baksa baba sayong kangkai kristana kangkai sd tai tongli ya maka movement khailai to o jeng amsuk thuk to jeng tam sana wan sunga thangya jeng hangkai tabuk chini tam chini do pha ni kanmung chumung no jeng suzuk manpru jeng kano je church ni engthung ba te ponyo kubuni mane movement rok jeng thangya pano jeng je kuno chini program tabuk cultural school ni hoiteng to university sungthung te am the church ni thung jeng chini hukumu mukum ba jeng dele gadal jak baba sangkar noro hukumu mukum no sis kama khanai kokti saitung oron koktam amono to ang comment to rimaya plus tabuk jeng chini responsibility kha jeng tiprasa ba jeng chini kanmung chumono jeng je jaka thangbo jeng ma kanai nang rig nai kanya ke nang ri sabano aba hake jeng ma tong ta o saltam ni program no excited o belai ken excited o 3 din o saltam ni bagai jeng ekdom khatung lai jak preparation bo jeng na lai jak salsa to thangbai salsa mia salsa to thangka te tini tongo tini chini sari go chini talent show tongo arona chini hukumu jeng cultural rok jeng masala nyai aba haita o jeng mia rusap lai kha te tini hinga ga chini masajang nai rok tongo samano bi manai logo lugu rok tini jeng masamani rok nugi manai ta ani mung gai dimenti de barma Kefani Anggo bilai ke tong thoko 36 anniversary chini church celebration ni baga Sumoni logisong Bukuk Jampa Bishojit ni logisong ang joda ko klay tong thong maning ke asuk jeng no kai tor te mani o sal no rik sawoi kai tor ni mong lo mani tai ku jugo tisa mani abono tong thong sak ang gomia pal song bai re chap kha kai tor no lo mani asuk kai tor no lo mani tabuk jara ani kaham ke tong maning ke balai khen tong thoko kai tor ni bo poina nang bisi hamza ko kai tor ni jesu christ kai tor ni hamsang maning ke bini hamsang mong no jengno hamza ke chini bagai sum bo sak pang no cross kanta bu wei jengno ma thang mani akong no bible le bisingo point nangkuk mani kok thai lukorok na tama sanai sa bible nangkuk maning ke nang sakno hamsang ma hai ke no ni gana gini ari ni borok rok no hamjak di abono practical ba tirpra haste ti prasan khago nasik nai ke kok thai rok mane kok thang obo practical samung dong ni tong na ba samung ngai tong hamjang ma bai ke dunia se win khaima nong ke borok rok ni bakha bo jang win khaima nang nei ang sakpang no no gai tong abon bagna tirprata jarati kathang goldia baptist church ro 36 year kai tong amte hai hamjang mung tong mani bagai jesu bo hamjak di nei se kok piro nakarma bo hamjak khangke nakarma to tong no hamjak ya sak to nang nakarma ya ani mung ke elmol so angoro hamjak phayo angke originally ke ganggarai ne